already no sok pai kia kailai bari gana pura nok gana ono sok pai sung tab thanglai nai joto no pal khai gari no nokolai kai ko jamai te jamai ni dol Dosta ni sini gari kamani sung dosta nokol mani arai gonta sung tahu sare barta iko ani munai jamai baji khai pilang không có sao sok pai kia dari thang nai nai pal khai joto no pai kai joto na iko sok pai kia ani dol ro ani mare asri sok pai kia te bini dol tongo joto mo ani mare song mamang no ha khai bole joto ani mare song iko kaise kaise nai di joto sajago buri nai thana joto khai ja iko ayang phai do ki bai song joto ani bai song joto nai thana joto sajago ki ja kotor ide pa asri bin mana suka enggak pilang pilang baji sabir ka kiri thaka wasa thar sak thaka somani tapi ana na ani bai phai tong joto phai lai doi ko chung tabu thang lai tong an munai misti jana thang tong bo misti ma jana hine onek hamjak tong tabu misti ni haino misti ni kobo misti kong sih bahasa kong nih no misti hamjak ya da misti ma jana hine bo tini onek tang hamjak tong sampaikan thangor pura bibina hamza gui tong bini bu khawa misti dul sasa ya dul lui jana sai tong dia bahasa gimana nama ikan sang ikan terkai mo otak kompro ucal mo kompro beri yang tahu kai ngo ta suka di buna thungna nai ya sude atu ya sude jamai atu Tụi lúc nó này nhé. Tao thắc lúc gì là gì hả cái?